ដែលជាបឋមខ្ញុំកណ្ណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃប្រត្រៃរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពជាថ្លាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់លោកហើយនឹងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណម្ចាស់វិធារានធារៈគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពជាថ្លាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់លោកហើយនឹងសូមជម្រាបពរលោកស្រីនិងកញ្ញាញញុំពិតបរិស័ទទាំងអស់ដែលកំពុងទទួលសាសនាការឡាយផ្ទាល់ផ្សាយជីពីវត្តរតនារាមទីក្រុងស៊ីដនីប្រទេសអូស្ត្រាលីជាទីរាប
dân ban chụp chung để chia sẻ chặt mẹ nó tiếp xong gặp phải một cung con cha để mình chơi rum cái này cứ con cha là sắp phải một cung con cha nhiên là sợ nó cùng nó vọt thăm sám ký vọt đi trong Sydney và tại Australia cho thì có rộp chặt là nên xong gặp phải một cung chụp bộ con cha chân đặt chụp tàu tìm sụp hiệp để mình cùng một bị kia vọt Ares mai ra tận sáng mà kí chợ đã chọn lắm pi mốc pi cào ấy, nè ngay anh em xôm chọn po nhôm ở Vasica nóc sô van phong đây tâm chôn mà đòn, ngay cam thi ngày ní dương chắc đam san tận đi xa chật mày đòn tiết cứ thiên là bọn mấy đây con cha đang nhận nhôm tặng con cha tặng pi bóng hay đang nhôm Vasica bàn sros rule ผู้มาเตะคะแนนจะไอ้กับฉันบานเลิกลางในประเทศนปัดมวยได้เป็นจำลองจึงท้าปัญญาเกียรติยาวัตถุรอบยางปัญญาเกียรติยาวัตถุรอบยางยังยกมาสมใดสันตเนียดำไปจีการใจกำเล็กดอลยิ่งยงเปิดบริษัทจีเนียทเวนบนกุศลทเวสิกได้ละอ้อไปจำไงคือทเวสิกได้ละอ้อต่างอ้อนั้นคือมันพอดีปัญญาเกียรติยาวัตถุดอกยางมันตีเลยใช่ไหมยมกะนาคยมโสมดัชเชียวิระลองไปจุ่มดัชจูนองไปกาสันตันนี้ดำไปเกณฑ์กุญแจตั้งปีปองให้นางยมบาสิกาดำไปสันตันนี้เนี่ยขนมมวยขนมมวยเกียรติมวยประเทศบัดมวยเมติกาเมื่อเมติกานั้นจำนวนดับเมติกานั้นดำไปโยกมาเอาเกจเจคเนียน้องมวยเมติกาเมื่อเมติกานั้นน้องมวยซาปดาก็เมียนไอเลิศดอกปีซาปดาใบซาปดาก็เมียนน้องมวยมวยประเทศนบดดิฉันนะฮะขยำกันนะส่วนประกอบตัวหนึ่งที่เอาคนจะจันทร์จุดต่อเมตตาเพื่อสิทธิ์ใดดามเรียบพร้อมขังดามนั้นถ้าตาปัญญาเกียรติยาบทโทนั้นเมียนใดสิทธิ์ใดอย่างน่าเจกอ๋อปุษดาปีปัญญาเกียรติยาวัตถุสันหายบางยังโจตกนองเมติกามวยมวยจังยมการสมประกอบตุนตีออยคุณจะจันทร์จุดต่อเมตตาสัมไดดามสิกไดโดยต่อเตอร์สมอารัตเนนิมนต์นะสาธุสาธุสมถวายกรมพระรัตนดังใบโดยสิกไดกรบเสด็จแล้วสมถวายกรมคุณจะทำปีบองยินสารนาวทอมสามกีบังสวรรค์ปัญญาวัดรัตนารามกรุงศรีนีทวีบังดอยสิริจิรธาสมฝ่ายบุคคลเปรตเทระนกเทระกรุปรองได้เมียนปรากฏในโจมสดาปโทตามกาลัยนังสมจุมรันโปยินโยปตสาสนับตั้งอ๋อในรบรู้ได้เมื่อประกาศได้โจมสนับปะโทตามการหลายเจียเรียงรอไทยศพมันจะสันตะเลจะจำไทยศพหนึ่งจุมราโปโยมบาสิกานบสวรรค์นาคาริชิตนีพนมเปงบานโจคลวนมอไปบังหาสมเลียงดามบกปีปดบอริสันนะประกอบตนอยอัตนัยในประทูได้เตะเต่าได้จมวยนางประเทศนบทไม่ประทมเยี่ยมในไตรเด็กนะทำเยี่ยมในไตรในประเทศออสเตรเลียแต่ในประเทศกัมพูชาคือสมัยนี้เติบเต็มมองบุญประมุ่นนาทีนะมองบุญประมุ่นนาทีอย่างนี้แต่ในประเทศออสเตรเลียนั้นเราคริสบันเราเซนในแคนเบราไอ้นั่งมองประมาณปีประมาณบุญนาทีโจ๊กดอกนาทีนะดอกนาทีนะยกเฮ้ย
Thầy thầy đi thật đây đông ngày mùi rồi khai bạc thập bạc sát nằm lời trái sản phô tạ sạc rai bì bòn rạm rồi hộ sắp rạm trong ngày ngày sau thì một phải rạm khai bị thổ lái nằm bì bòn một phải mùi tao một tập tới trong cả nà xong ốc càng bì bùn chạc rồi bỏ ống nằm bay bàn ra tận nê bật khô một phần đáy như kháng đàm lại không cái trái đấy nè hay bất thiện là bạn cứ tiệm tâm tới cho mỗi lần bao nhiêu kể là già vật thổ nè bao nhiêu kể là già vật thổ thì hay phân cha rồi là hôm nay mình vô lòng pi pi ở cảm đam dần nè nè pi ở cảm đam đang tiệm tâu cho mọi lần coi nhà kia để già vật thọ chúng ta miền ở tận đây miền đây dòng này dòng đá đang cứ rồi hôm nay pi ở coi nhà kia để già vật thọ dần đang pi ở cảm đam dần à cuốn tràn dần chia ca bệnh là hai phần cha nhận dầu bột bò sản nè đài lập bàn sắc xa lập bàn sắc đạp rật hố có dường ai cái thằng lập lư bịa đằng nè lập lư bịa đằng đài chỉ bịa muối tiện tôn tới chỉ muối là cái xa bạn ấy nè bởi nhà kể để nhà vật thổ năng nè hay nông chủng nôn biệt đọc nó dường toàn lợi cho môn này dễ thế dường lợi thêm tại vì tham coi những kỳ địa vật thổ để dường cắn bật bật lấy máu cứ miền bảy đấy là miền bảy là miền bảy nhẹ bảy bớt hay là kỳ địa bảy bớt vật thổ bảy bớt là chẳng bảy nhẹ nó chi chia phía xa mà lấy bởi nhận để bài mô thai chia sẻ cái đây là ồ năng hái nè năng bởi nhận này đổi đề lộ sống đầy chia vệ trần áp thạc nè đầy bình dô bì ở đó nét bình dô chia vệ trần áp thạc thà áp tần áo xoan tà năng bồ nà tế so thê tay tế bởi nhận การเฝ้าอนามุ่ยหรือก็ทาสเพียเวียโทอนาได้ประตูจำใบจุ่มเรียกในจัดในสันดานในจัดบอกโคลนในไอ้ไอ้สะอาดในโพรพังโปรแห่งโนการเฝ้าโนหรือก็สเพียเวียโนไอ้ไอ้คนทายเจ็บป่วยเนี่ยนะเจ็บป่วยเนี่ยคือบ่อนนั่งกันยังยังทรมสตาปีนั่งเรื่อยเรื่อยหายนะคนจะเห็นยอมทรมดับเปลี่ยนเรื่อยเรื่อยหายปีธาอาตมเอาสันตานังโปนาเตโซเทไตเตปัญญานั้นปัตย์บัตามการปัญญลคลาโดยเจริญขนมอาเปเทียนนะปฏิปิปิกาโซเจนั่นคือโลกมันบานดับปีอาตมเอาฟังเลยตัวปราปีธาสันตานังโปนาเตโซเทไตเตปัญญานั้นนะธรรมชาติน่ะหรือก็สภาวะน่ะได้โจเตจมเรียนในสันดานในจิตอ่อยสะอาดพอรพังธรรมชาตินู้สภาวะนู้อ่อยชมถาบ่อนอ่อยชมถาบ่อนนั่นจังขนมในนั่งยังโซธาสภาวะนู้เกี่ยวสภาวะไอธรรมชาตินั่งเกี่ยวบ้านธรรมชาติไอนะขนมปริหารธาดับไตดับไตก็มีผลยอดเปลี่ยนนะฮะคือเปียธาสเพียเวได้โจตจุมเรียกจัดคือสมดาวโยเจตนาได้จตุบนนะสมดาวโยเจตนาได้จตุบนนะไอเจตนาได้จตุบนนั่งตัวไทยเจตนาจตุบนไอเจ
เจตนาได้ประเตยเราครอบบ่อนไอ้บ่อนไอ้ก็ได้แต่เจตนาได้ประเตยจะตัวบ่อนนั้นกรบบ่อนแต่กาตามเปล่ากายตามเปล่าวิชาตามเปล่าจัดไอ้นั่นคือเมียเจตนาน่ะไอ้แต่ตัวจะตัวบ่อนนั่นนะบานพระพุทธเจ้าได้ก็อ้างตรงสมใจ จะมวยปีเข้าต่างหลายนั้นค่ะเจตนาหังพิกขะไว้ปัญญังเวียติมิเจตนาหังพิกขะไว้ปัญญังเวียติมิอันนี้เราปีเข้าต่างหลายตถาคตโปธาเจตนาเจตัวบ่อนนะตถาคตโปธาเจตนาเจตัวบ่อนจัง เจตนาเจียมตัวเจตสัตถ์โทอะไรยังศึกษาเปรียบธรรมนะเจตนาจิตตัวเจตสัตถ์ไอ้ตรงตีนี้สมดาวโยเจตนาได้ประเตยจิตมวยนั่งจัดได้เจียกุศลนั่นน่ะประเตยขนมจัดได้เจียกุศลมันสมดาวโยเจตนาได้ประเตยเราขนมจัดประเตยดิรัว เจตนาเจตัวสอบเจตัวสัพเพจตสังเทระนะเจตสัตว์ไอเกิดบานครบเจตังอ๋อไอเกิดบานจิตมวยอกุศลพองเกิดบานจิตมวยกุศลพองเกิดจิตมวยวิบากพองเกิดยาพองจังอ่ะปัตเต้ลองทีนี้คือสมดาวโยเจตนาได้เจตัวกุศลแบบประเตยจิตมวยนั่งกุศลเลยเจตนะจังกุศลเลยเจตคือ บานดอลน่ะก็สละจิตตรงแค่มาไพ่มวยปุษดาสารุปปังนั้งแล้วสมได้ในขนมปีเทมสังกันในใบตอนในจิตผมไปโปรดามเกนะใครก็เชื่อเมตตาดามเกนั่นแหละก็สละเทียมไปอย่างนั้นโทแต่ละเจียกุศลนะจังอังโทบารมัดนั่นคือบานดอลก็สละจิตมาไพ่มวยหรือก็สารุปปัง เจตสักสร้างตัวผมใบเด็กก็รู้จมวยดังน่ะน้องนกคือเมียนมหากุศลจะผมใบเมียนมหากตะกุศลจะผมบุญเมียนโลกุตระกุศลจะบุญด้วยความภัยจังเตอแต่ยังตรายใบใจตัวตามกุศลแบบเจตนาได้แบบประเตยจะตัวบ่อนดังเด่นน่ะเพราะ มีนกุศลประเภทนาแต่คล้ายแต่ประเตอร์ในขนมกุศลถนัดตีนกุศลประเภทนาคล้ายในขนมกุศลถนัดเซลประเภทนาคล้ายในขนมกุศลถนัดพิวเนจิดังจังต่อไปถ้ากุศลละเอียดเมียนดาวเตอร์แบบไพ่มวยได้ถึงแค่ปุษดาสามแบบเปิลแต่หมายไม่ได้ถ้าครบกุศลต้องเอาน้องเตอร์แบบประเตอร์ในตรงตีนของเซลที่เนี่ยเมียนตู้ดตีเซนเซนเนี่ย ในช่วงนี้เราคุณลองสังเกตได้นะสำหรับวันนี้ท่าปีธาปนเยคือแปรโมธาสิกได้หล่อนะแปรโมธาธรรมจิตได้หล่อสุเพียเวได้หล่อได้โจเตจุ่มเรียดได้ในบ้านโจเตเลี้ยงจุ่มเรียดในบ้านเจนอย่างปีเจนปีจัด แต่เจนยังปีสันดานนั่นนะเจนปีสันดานไอ้เปียธาสันดานนั่นคือเจดดำนอดำนอต่อต่อแต่ยังธาสันดานไอ้เจ็ดสันดานไอ้เจ็ดนั่นคือเจ็ดไอ้เกิดต่อขี้เกิดต่อขี้พอธาเจ็ดที่อากุศลเลยเกิดต้องสันดานนั่นก็เลยวันนี้เกิดต่อขี้สันซ้ำสันดานนั่นอากุศลเกิดให้เกิดที่ก็สันซ้ำสันดานนั่นไอ้กุศลเล็กนี้กุศลเกิดให้เกิดที่ก็สันซ้ำสันดานนั่นจังใจ แล้วสันตานะน้องแปลว่าสันดำนอดำนอต่อจบเนี่ยนั่นคือยังแยมปีกุศลเจ็ดในตัวก้อนในการแล้วน้องสันดานนะคือดำนอต่อในเจ็ดในเจียกุศลแล้วก็ให้ก็เตี้ยก็เตี้ยไอเบียนตัวละตีนั้นโจตัวจุ่มเรียนในบาปน่ะอะไรปล่อยเงี้ยปล่อยเงี้ยนั่นเองขนมในนั่งยัง
Để dễ kia phải xa kia tập bon bon đó chiều xa sang Sanskrit tại vì sao hôm nay giờ là pình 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 đó cứ bạn là bon đang hỏi đó nè bây giờ còn lấy mơ từ khăn này mới tiết tiệt to chỉ môi là tiệt hà bon pình nhẹ đấy cả bon đấy cả của sao đó cứ giờ prai chụp đồ kia thì của sao đó của prai khăn này bon bon của sao bon của sao đấy cả quay nhẹ với cả quay nắng cứ non ăn tận đây tàu tàu tập mồi tới cứ ẩm bơ là ổ ẩm bơ là ổ đấy tại dân pra tổ tam này thô để dân trang gì phía trên dân trang pra chưa sắp khnề này tháng bon của sa bon của sa chẳng đó này này bon của sa bon của sa nè giờ rồi tàu đang tàu phơ bon của sa đó tàu phơ bon của sa xe xe như đó nè bon có chưa ẩm bơ là ổ của sa có chưa ẩm bơ là ổ chừng đó nè hay đôi này riêng pi lệ khả năng thì chạy tất cả được bao cổ sao làm chậm còn ông miền bắc thì thầm nữa nhóm ba thì cả nó sơn văn nó miền chạm tới lệ khả năng thì chạy tất cả được bao cổ sao là miền chạm lắm chạm ta cũng chạm chạm cái nào chạm tồn tại được chẳng mà cổ sao miền lệ khả năng được đấy này chạm chạm con cha chăm bé tay ở bức thà tì môi bà là chịp hò nâng pra chạm chia sẻ đại pra chạm cô chỉ lẹ cả nạ nâng tì môi á hay tì bây nâng chia thò đai tàu chùm rẻ ạ cà xò chỉ cạnh hay tì bây nâng chia thò đại biên sập ơ chia phô chia thò đại biên sập hiếp vẹn phô phòng hay tì buôn nâng chia thò đai trò trông á đại chia thò thua tục nồng chật nhôm miên chất là ở đây bây giờ chẳng miên chất là ở đây bây giờ chẳng như thế bây ông chơi xong nô là tiền đại tiền đa xô để mình qua tầm mối phần tầm ông chơi quay chơi buồn nè ông chất là ở nhôm pha xô để chúng ta chẳng mối phần tầm chơi là đọc buồn chúng ta chẳng nên là chất là ở đây bây giờ chẳng mà số trăm để lệ khẩn nát còn để nhóm slide đó tao cây tao tao phao tao tao hết chết nó nên thật chân lò như này đấy này chân dân mơ pi pi tha cổ sao miên lệ khẩn nát cứ ạ mẹ vay chết sau khác bị ba các lệ khẩn nặng ạ là vay chết sau khác bị ba các lệ khẩn nặng lệ khẩn nạn là bao cổ sáu từ miền nơi dịch đây sóc về prasicha tôn này chia lệ khẩn nạn miền phan lệ prasicha tôn này chia lệ khẩn nạn nơi chia lệ khẩn nạn là bao cổ sáu nhưng ai miền ca sự kê tỉnh đất khơi đang là sai phải nhà nhưng ai đằng làm vì lệ khẩn nạn sáu pro sự phê về thô để bổ quốc bảo an trong sầm đáy cứ miền vì xe xa lệ khẩn nạ miền vì xe xa lệ khẩn nạ vì chàng khổ lùn lệ khẩn nạ đọc bọc bà đọc bọc thô lần bì dạ nhờ bà sẽ cả sổ bán miền chàng đấy con tham đón thế con cha lệ khẩn nạ đọc bọc bà đọc bọc thô đó miền bộ màn bò đọc mắt con này đây này bò đọc mắt tặng ơn miền lệ khẩn nạ bộ màn giá tầm rạp dưới kết bình đất tập បរមត្តបានន័យថាមាន4នេះគឺជាបរមត្តអញ្ចឹងបរមត្តបួនមិនតែសម្រាប់ថាយើងអាចសង្កេតពិនិត្យធ្វើម៉េចឲ្យដឹងថាធម៌នេះជាធម៌អីចិត្តអីអញ្ចឹងអាចរបស់បរមត្តតាម4មិនលក្ខណៈមាន4គឺមានលក្ខណៈ 2 យ៉ាង ទី 1 how task we say sat lệ khẩn nạn
cứ chia lệ khẩn lạc bị xe bởi trăm ba là mặt thô này mươi này mùi chẳng hết nè đôi chỉ chấp miên lệ khẩn lạc dòng mây nè miên lệ khẩn lạc thà vì chia là lệ khẩn năng chẳng tư nên các đăng ở rong chỉ lệ khẩn lạc chẳng tư nè chia được thơm với lệ khẩn lạc xe chết tập sắc chất tạm lệ sẽ tạm lệ khẩn năng chẳng tư miên cao sai chất chỉ lệ khẩn lạc chẳng tư ai rút nâng rút bật tay tệ lệ khẩn năng chẳng tư miên cao hệ thư chỉ lệ khẩn lạc chẳng tư miền biển nó có san tệ lệ khả năng như thế miền lệ khả năng ngọc chân tới anh đang dừng dìm pi vì xây xã lệ khả năng phải chăm sự tiêu việt thổ ấy là dương bay chế là tam năng đấy người thà chật miền chật ấy khác miền lệ khả năng giống mấy khác đang ở rong đang giống mấy anh đang cứ dừng chế tam năng ai chưa được sắc sai chất có dương miền ca phẩm cơ từ lơ lệ khả năng qua chưa được sắc hai thập pi xây xây miền tiệt chẳng tới ai ru miền biển như này là anh đang cứ hay là miền lệ khẩn nạn phải chạm khốn sầm rạp sầm cờ mà nói dơ mà nẹp miền lệ khẩn nạn đây phiền này miền lệ khẩn nạn sầm rạp sầm cờ đây do Vasika nộp sổ bán c nhầm pi do Vasika nộp chẳng tri như thế này nó c như thế này nè chắc ở đây phiền tệ ở đây còn chặt bay ăn đây cái nông crop này mơ mà nhập nhom mơ mà đây phiền được khóc này cứ ở đây phiền tệ miền lệ khẩn nạn sầm cơ xây xây cái này ở tiền long này để ông tập ban là bay nhau nó có miền lệ khẩn nạn xây như ông nhiều sản non miền lệ khẩn nạn xây như thế mà khó khó cái này nó giang ná ba là ba tập phố đấy xây chẳng để áp chế tiền long này để ATP ban đầu ATP cứ xa mai nhiều lệ khẩn nạn xa mai nhiều lệ khẩn nạn cái này chết cái đây chết ở sát cái đây rồi cái đây xem là khi này tại đấy anh ấy chỉ lệ khẩn nạn cứ mình tiến tốc còn lệ khẩn nạn cứ chỉ tốc anh ta lệ khẩn nạn cứ mình chỉ là bọc luôn chấm lệ bên này biến chỉ anh ta để bây giờ nè nâng sao mai nhận lệ khẩn nạn nó cứ xem là khi này tu tập mình tha mình nô mình tha tiêu đam mình tha prom mình tha nô bảy tiền cha sau được cai đấy dần dần bị lô cái bài nhạc đó nè ấy xong đau vô lô bò làm mắt nó cứ khăn là dẹt tận nát thiệt nè predator nó không phục bay nữa khăn là dẹt tận nát thiệt miền đau tiêm ná cứ smile khnhiệt ở đây anh để trang tô khăn mặt tả nên để hào thế sao mà như lệ khẩn lại bị chấm sập kia vết là bóp phải là mặt thua nè lấy quay cho nó tự nhiên thôi quay mở chấn cô sáu anh là vay chiếc sóc khác với ba các lệ khẩn nặng miên thì cái đây sóc để chụp hòn mình miên tố prasicha tố anh là vay chiếc nó cứ prasicha tố chụp hòn vào cuộc sống hay có cứ chia lệ khẩn nặng để chụp cương sống cơ ai dễ ban tha thì cái đây sóc để ban tua rồi ngay đó nghe để chụp hòn vào cuộc sống để mình miên tố này chia lệ khẩn nặng để dân ai sống cơ thì ta sẽ đây ta lệ khẩn nặng vào cuộc sống nơi đang nó trồng ra cứ trong cái đây sọc để cơ tam phao cai tam phao vị cha tam phao chết nè anh dây về riêng cái đây sọc nó có club club san đền đâu thầm san kỳ và đòn ấy nè còn cha nhân san đó chạm đấy cả là xô cả là vì riêng cái đây sọc nó sắp tới chụp pha đập bom bòn đấy nè mình club chạm đấy rồi cùng nô đang là nó club chạm máu từ lấy năng chứ riêng pha đập bom bòn để nằm ở sóc thì cái đây sóc chụp pha đập bom bòn cái đây sóc đây chụp tua bòn nó xây gì nè cái đây sóc đây chụp tua bòn nó cái đây sóc sóc mà nó lại có tam phao chụp ở bên tây con ông ca thua tiền ở xa xa nó ngay sập bay đi đi ấy nó cứ chia cái đây sóc tem cái đây sóc nó mềm chụp pha đập bom bòn này chụp tua bòn này chia tua bòn này nè bề để ai pha giờ sóc anh ấy cứ ban là tôi pha ăn tập hiệp mà nó ăn tập hiệp tiêu đa prom ấy đam hay ban sập bát mà nó bát tiêu đa bát prom ấy chứ anh đang pha là bát bẩn đấy nè chứ liệu đoạn mô thà lệ khẩn nạn là bát bẩn lệ nạn bát khổ sở nó cứ miên lâu đây sóc đây prasa chạy tô này chỉ đẹp đấy nè hay miên tô là ti nè nhưng mơ tô là ti nè cứ ạ có sở lạ với thêm sở lạ đã sàng nè nè miên cai cũng chặt bao nó ạ có sao này chỉ kênh bao có sao nè
bon với cục sò nó cứ miên tua là ti cho tôi cũng chặt bạp cho tôi cũng chặt bạp cho tôi cũng chặt chặt ạc rộng cho tôi cũng chặt thông là chiết để sang mong cứ kể lại nắng cho tôi cũng chặt chơi nhầm pi sẵn đàn nâng để chết tua là ti được bọc cục sò nâng hãy kể lại bàn phòng bó cứ sau chơi dễ bạch cho bạch hàn nặng cứ bàn là khiếp phô là phòng tiếp xa phô là phong này cái việc trả chất năng ấy chỉ phá là bọc bọn chỉ phá là bọc bọn tại bàn hẹp chết cứ nhóm bàn gì bà nháy vô để xóm rồi xa ra và tốt thả nào miền kè phô tục khăn ông chất trầm trầy đòi ở bàn này phá nhà này ấy chỉ hẹp chết để nâng được cổ xóm rồi tờ nâng khăn ông cổ xóm thả nà cả đời bàn thả cổ xóm តកម្មវិជ្ជៈបន្ថាកុសលធ្នាក់រូបាវិជ្ជៈបន្ថាកុសលធ្នាក់អរូបាវិជ្ជៈបន្ថាកុសលធ្នាក់លោកុត្រៈទេគឺមាននៅយោដែលសមរិសការៈនៅឯងជាហេតុចិត្តគឺការធ្វើទុកក្នុងចិត្តដោយអបាយត្រឹមត្រូវនៅឯងជាហេតុចិត្តនៅកុសលទាំងអស់ហ្នឹងណានឹងខ្ញុំណាត់ស្មានិយាយរឿងវិញបន្តិចអញ្ចឹងថយវិញមកថាពាក្យថាពញ្ញាគឺរយៈវត្ថុណាដែលចេះចេះនិយាយបាត់មកនេះពញ្ញាបូកគេរយៈវត្ថុ ពញ្ញាគឺប្រែថាអំពើល្អហ្នឹងហើយដែលបានរៀបរាប់ខ្លីៗមកហើយកិរិយាគឺការធ្វើកិរិយាគឺការធ្វើការធ្វើសកម្មភាពនៃការធ្វើតាមផ្លូវកាយវិជ្ជាចិត្តហ្នឹងហើយកិរិយាគឺការប្រព្រឹត្តណាការប្រព្រឹត្តវត្ថុគឺទីតាំងកន្លែងវត្ថុជាទីតាំងឬក៏ជាកន្លែងនៃការធ្វើធ្វើនៅកន្លែងណាអាហ្នឹងធ្វើនៅអីគឺធ្វើនៅបន់ហ្នឹងតែ ធ្វើនៅកន្លែងណាកន្លែងណាក្នុងទីនេះគឺមិនមែនសំដៅយកកន្លែងវត្តមិនមែនសំដៅយកកន្លែងផ្ទះមិនមែនសំដៅយកកន្លែងវាលស្រែចំការណាមិនមែនសំដៅយកវិមានអីទេពាក្យថាវត្ថុកន្លែងក្នុងទីនេះគឺសំដៅយកកន្លែងទៀនកន្លែងទៀនកន្លែងសិលកន្លែងទេវនារហូតដល់កន្លែងពញ្ញាគឺយកទៅដល់10ចឹងទៅអាហ្នឹងហៅថាវត្ថុ คือกลายเนี่ยធ្វើบอนนั้นคือធ្វើกลายดังกลายเตี้ยกลายสั้นกลายเพียงได้จะดาวนั้นเพราะไอ้ខ្ញុំនៅអាត្មាមិនបានរាប់ទេបើពុនចាស់ថាមិនតែរាប់ទេនិយាយត្រឹមតែពាក្យថាពញ្ញាគិរិយាវត្ថុសិនមកណាអាហ្នឹងអធិប្បាយប៉ុណ្្នឹងសិនចាំបន្តអីពាក្យហ្នឹងតែមួយពាក្យហ្នឹងម្នាក់ឯងហ្នឹងមកអត់ទាន់ចប់ទេអញ្ចឹងត្រង់សេចក្តីមកថាពញ្ញាគិរិយាវត្ថុ ប្រែមកថាទីតាំងនៃការធ្វើបន់កន្លែងនៃការធ្វើបន់កន្លែងប្រតិបត្តិដើម្បីចម្រើនបន់ដើម្បីចម្រើនបន់ដើម្បីឲ្យកើតបន់ហ្នឹងហ្នឹងគឺប៉ុណ្ណឹងសូមអនុមោទនាណាសាទុសាធុអរគុណអញ្ចឹងបុគ្គលភារកិច្ចនឹងគុណចាស់យ៉ាងសាអនុវត្តថែមបញ្ញាគិរិយាវត្ថុហ្នឹងដូចគុណចាស់បានរៀបរាប់មកអញ្ចឹងថាការប្រព្រឹត្តការធ្វើហ្នឹងជាគិរិយាហើយចូល ពញ្ញៈហ្នឹងក៏ប្រែថាបន់ហ្នឹងប្រែថាពេញខ្លះក៏ប្រែថាពេញហ្នឹងខ្លះអាចឆ្ងល់រឿងពាក្យពេញហ្នឹងខ្ញុំប្រហែលជាឆ្ងល់ដែរពាក្យថាពេញខ្លះពេញប្រែថាជំរះផងជំរះហ្នឹងបានន័យថាម៉េចឧទាហរណ៍ថាដូចជាវត្ថុទាំងឡាយដូចជាចានក្បានអីជាដើមយើងដើម្បីឲ្យស្អាតយើងជំរះហើយដល់ពេលចិត្តយើងជំរះហើយកើតណាគុណចាសសូមថ្វាយគុំណាសូម អរគុណសូមនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យដែលសេចក្តីគ្រប់ដល់សេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ព្រះលែងសូមនមស្ការចំពោះក្នុងឱកាសស្វណ្ណបញ្ញោនៅប្រកបដោយគុណរតនារាមជាក្រុមសិទ្ធិនេះចាំតែចូលតោក្នុងនៅវត្តព្រះស្នៃរតនសង្គីនៅទីក្រុងព្រីស្បិន មាសិកាថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គដែលសេចក្តីគ្រប់ការក្រៃនៃសេចក្តីជ្រះថ្លានឹងចម្រើនពរដល់មាសិកានុកសវណ្ណដែលមានវត្តមានចូលរួមក្នុងការសន្ទនាសម្ដែងពធោជាប្រចាំរាល់ថ្ងៃសុខនឹងចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនៅទូទៅដែល មានសេចក្តីជ្រះថ្លាចំពោះអូដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងហើយខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពទាំងអស់របស់
ông từng như một ba sĩ ca bà Naratani và màu sầm đai như bị chạm rồi ngày sọc nông ngày ni thì dân bản tò nơi miệt thị cả mấy rồi cả bà nơi miệt thị cả thua mấy rồi nông ở đây giờ tập tiếng trang bị thực cả bàn chọt rồi cả bản tò mà nông quan nhà kiri ya vật hộ đời cả đường cha bàn lệ là những cái đài nhất là vật thổ đài cổ vật rồi là cả vật thổ đài chỉ đi tăng như nằm ở cả bồn rồi là hai nằm ở sầm rạch nơi bồn của sao hiện đời nông này mình giảng tiếp ha quan nhà kia giáo vật thổ anh ta kia chia cá phổ biến nơi xích đây là o đây chia hai làm ao miền pha là o đây là ao bán sầm lạnh nơi pha là o nên kia chia chung bao rồi bao nè quan nhà kia giáo vật thổ mình là vật thổ đây chia ti tăng đây là cá phổ biến tên là ngoài cá bồn nên thì còn nhẹ nữa hay cái cha su bẹ bẹ bên bẹ hôm nay giờ mà trải màu pi bồn đó còn nhẹ nữa thì trải màu thà bình vì vừa nòng hoa bọc bồn để cái anh cha bán lệch lại mà chẳng biết cô rồi phong việc kiếp lõ kiếp hoa rồi bọt bồn là ngay thì bọt cầm chặt ba tới kia cách có sao lại vượt thêm sản ả rạ sang đó thì nguyên ca cầm chặt này ai có sao chia cách hay đọc bê cầm chặt ai có sao hay nông sản đán kia phô rồi phong từ đó miền kiếp phô rồi phong từ lõ bò đi sọt chẳng tới chế ạ bò thì sốt nó mới được chế ớt miên ấy chế kriêng sao mong trong chất thì trong khả năng nó mà lộ ở này là bình vì bình đời sẽ cái đây lõ vì ớt miên lê lâm thì đòi bà lê lâm thì đòi này trong quê khả năng đây có sao nên cả láng đây có bôn cả láng vì bố miên cách cầm chặt ạ có sao hay chế vì miên đây sẽ cái đây lõ mà giang vì ớt miên ấy màu lê lõm thì nó tiệt hợp bình vì bình đời sẽ cái đây lõ nào đời đây đi chơi chẳng đây đi qua thì sập cái mày giáng về miền tốc về nông cần nè về đây bồn nó cạt là chẳng bàn là chúng ta bình chẳng cái đấy chẳng là bình tiền rồi chẳng nông bây giờ vậy bị tập cái đó bình đào tập về miền tây nơi chỉ muối nâng tập nâng thả thôi ơi mình bán bình ấy ở thế nên cứ cái ở đây khả năng lẽ khả năng chẳng chẳng khả năng hay cái gọi là cái phổ biến nơi âm bơ nó để nằm ở cái bồn nó hay thập phần kỳ diệu vật thổ này chia chấm này muối sầm ra để tiền bàn đáp tiền bàn xa mà nó chẳng cứ vì miền miền sơn đáp mất là cái phổ biến nó về miền miền tại bồn để nó bây giờ sập đằng mất là phổ biến khác có việc nào ngoài cả bà còn đấy sầm rạp đập bạc cá này là dân lược thả bình cái gì vật thổ chẳng đập nâng ba bộ qua ban phục rất nơi vật thổ nâng nơi tam để hai nâng cả để hai tiếng lại nâng tới thì miền để ở cả bon để mà dạng ắt cả bà thì để thả ở phục rất tam nâng để ở từ chỉ cả bát của anh miền này chắc bạn lộ ở một hạt chỉ bồi như cái này là thôi thì dân của Brit Tam vật thổ tiệm đạp nước nào mùi con ông bản đá tiệm đạp đây là cái thả nào mùi con ông vật thổ tiệm đạp nước nên khi chỉ cả làng này bón rồi có sầm rạch mà nợ bón nè sầm rạch mà nợ xích đây là o dân gì phía xa dân thầm đang thả ban nợ xích đây là o ban chụp ra nợ xích đây là o nè cứ của Brit Tam vật thổ nâng na muối cửa bà này à nước bàn này khăn ông bịa nằng ấy khăn ông sẽ cái đây nâng cái trong cái này còn là trong lớp sủng đu muối bị rồi dân lập
đặt máu cầm tam châu đam miệt thì cái thế còn này dân tiệt tổ mật thà tiệt chán dân chán tệ nỉ dây nè chán nỉ dây thà khi em thôi bòn và nếu khi em bắt thôi tiền này chán nỉ dây chẳng là khi em thôi bòn và nếu khi em bắt thôi tiền này ấy ấy lại là khi em thôi tiền phong thôi bòn phong anh nó coi dân thợ lập lư vào chứ còn chân sơn này bàn nhau thợ lập lư bịa thà để lại cái gì thằng nhom thôi tại bón nữa thôi tiền này nè các thằng nhom bơ bón phong thôi tiền thỏng chân bịa bịa nó đầy cô thà thôi bón phong thôi tiền thỏng rồi bịa nó bị miên nay đôi kia tổng ót đây cả thà bị miên cái lại na để khóc ní hai bịa thà phơi bòn ọt phơi tiền hay hay phơi bòn phong phơi tiền phong tiền năng việc xây xe dạng mấy cái đây cả thà việc đôi cái vừa đôi cái còn lại chậm lại nát đây cả thà vì miền này xây thế thì việc xây đôi có cả lại dạng mạch anh em nông sinh ở đây năng để chọn lợp làm anh em nông phải nhà hàng những việc rồi dân ở toàn châu đông miền tây bắc còn lại chọn lợp nông sinh ở đây những việc tổ năng coi những cái nhà vật thổ tiền thà vật thổ đây nằm ở sầm lạnh bòn đi đây nhỉ tiền thà bòn nó này của bật tới hay ở cả của sáu thì cả bòn nắng nên cứ à say lơ vật hộ nắng và nó bị miên à tiệt đây cái tay giờ miên pro ở đây thì dây thà vừa tiền à vừa bòn ắt vừa tiền để vừa tiền tiếp vừa bòn phong vừa tiền thỏng nên trong sự đấy nó lơ là tham mà san nia tới hay cái này cũng đang được cái nhiệt nhôm à chùa rùm sầm đài nhà nó tạm từ bậc tây tạm từ chật nhưng mà lại gọi chùa rùm đây sẽ thay còn nó không biết tháp bồi cái gì vật thôi sầm bậc kê để cả đại chúng mình là sát thủ sát thủ nãy ngay lão dân lực vô nợ sầm nổ nó vô mà chơi cái này tới đầm bay chưa cả bầm pin đâu bao nhiêu cái gì vật thôi để dân lực biết tập phần năng vô mà cái chơi cái này lão nhôm ba sĩ cá ban đạp toàn thế sầm nổ mình để cùng cha ban lực là mình nó ta dù biển nông để tế mùi thật thua tiền phó thua bòn phòng mùi tiết thật thua tập bón để ăn thua tiền này là ta thua tiền đấy nhưng mình thua bòn này bộ miền bay là khả nạ mùi thật thua bòn phong thua tiền phòng mùi tiết thật nhau thua tập bón để ăn thua tiền này là ta thua bòn phong thua tiền phòng miền bay là khả nạ anh chắc xong chơi Baska bạc micro không tiếc cái bài khang chuyên là ok cái nào rất mong cái cái nào xôm nẹt mà sạc grab thoại bồng cung bút rót nè thôm rót nè sang rót nè đo công phu lồ lồ cái nào xôm nẹt mà sạc grab thoại bồng cung bà ông kêu kêu bà ông trông tiếng bà ông kêu đại miền là vật miền cung nào không cùng hay xôm chuẩn bị xua bong ôn chuẩn bị kiệt tầng o tiếng không bật tay nâng trai bật tay សូមខ្ញុំសូមខ្ញុំកណាសូមខន្តីអភ័យទោសរាល់ពាក្យសម្ដីបាទខ្ញុំនិយាយទៅហើយមានការខុសឆ្គងដោយប្រការណាមួយសូមព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គព្រមទាំងបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់មេត្តាខន្តីអភ័យទោសហងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសេចក្តីជ្រះថ្លារីករាយសប្បាយចិត្តដោយព្រះអង្គគ្រូក្នុងអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំជួបមកដល់ប្រធានទេសនានៅក្នុងសួនប្រធានបតគឺ ปัญญะกิยาวัตถุ10บรรทอตะเทียบคือខ្ញុំមានសេចក្តីជ្រះថ្លាណាស់ហើយសូមលើកបុណ្យប្រគេនជូនព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គព្រមទាំងជូនបុណ្យដល់បងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់និងមនុស្សលោកទាំងអស់សពសត្វទាំងអស់សូមអមោទនាបុណ្យ បានន័យថាប្រែថាបុណ្យកុសលហើយបងនិយាយបញ្ញកិយាវត្ថុ10បើយើងនិយាយនៅក្នុងអភិធម្មវិញបានន័យថាការមកវចរៈកុសលកម្មបត10បើយើងនិយាយនៅក្នុងប្រសោតបានន័យថាបញ្ញកិយាវត្ថុ10អញ្ចឹងបញ្ញកិយាវត្ថុ10ហ្នឹងចែកចេញជា3ដូចព្រះអង្គគ្រូលោកមានសង្ឃដីកាមិញអញ្ចឹងបញ្ញៈហ្នឹងហើយនឹងកិយាហើយនឹងវត្ថុបានន័យថាបញ្ញៈប្រែបានថានៅក្នុង អភិធម្មប្រែបានថាទី1សភាវៈជំរះក្រសែចិត្តហើយទី2ជាសភាវៈកៈឲ្យកើតនៅសេចក្តីគួរគោរពបូជា
hay bà nó không bà bỏ dạng tiết bà này thá prai mà thả bốn cụ sọt chân nhóm cả nam sao vô đây con cha có con tay bà băng ai tờ lư con nhẹ tay muối bỏ bàn prai thả bốn bà này thả prai cụ sọt chân bà quạt cất thả quạt thơ bốn chia sẻ đây là ổ hay bà quạt thả thơ bốn hông tiền hông chân cà nà cho quạt thơ tiền hông quạt thơ bốn hông bà này cha đôi thả qua co xa người chân có nơi không tiền đây đôi thà tiên miền miền ở Mississippi miền ở chạy vợ tiên sơn nạ tiên hay là ở hệ trẻ tiên hay ấy thế mọi chuyện tiền thế nào chắc nó không bon tặng ó bon hóng tiền hả con trôn cá quạt ọt bàn vô lên tặng ó nằng chắc cái này ọt sau ở vô lên phụ ấy ở bịa thả bon hóng tiền hóng con tá con ai từ lơ dùng này này bịa thá con nhẹ prai thả bón prai thả cụ sọt chân con nhẹ nó hay kệ giá prai thả cà thuế bằng cá bọc bật tử hay chân bọt thọ tiền đọc nó cứ sập kia vậy tiền đọc miền tiền miền sau là ho tật đò tật thọ trụ cảm nó ban này thả chia bọt thọ chân nâu không bọt thọ tiền đọc nó ban này thả chạy chân chia bón chia nâu không nó bón tiền mỗi kia chân bà dương bạn để bắt nó nóng nắng ban đi thay châu nó chia bón chia cậu sò được kia con trẻ anh nắng chấm lại tì mùi chấm lại tì phí ban đi thay quan nhã cây giá vật thọ đọt nắng ban đi thay prai ở oxy đây tới cứ ca bẩm quanh bón ca bẩm quanh cậu sò chia sập kia vẽ muối đài chấm ra nó có xài chất hay chia sập kia vẽ muối đài phơ ao ấy đôi thay vật thọ nắng miền trực đây cua ơi của rục bồ chìa hay ở bọn nhạc kê dạ bật thổ đọc nâng á chia cổ xa kia đọc bông bằng ơ đọc bò mà đủ sử lô bằng ơ đọc bây bạc đệ bạc rồi ấy bật thổ tiền đọc nâng cao chùm mùi nâng mà hai cổ xa là chật hai cổ xa là chật đôi bọn ông lục man xong đài mình chẳng cứ xong bà nạ chê được sắc lọ lọ tặng bọc mà bật chùm kia nâng mà hai cổ xa nâng hay chia cổ xa bôn kia đọc bông bằng ơ rọc bò bột bò ra tiền tặng ơ đọc bây bạn bị bắt hỏi ruột thoát pi sạch đây tục chẳng lái hay ban thì tha tờ rộp mẹ phó này tiền bao dương giấy của cô xó ông lúc xong đài hỏi chặt chia của xó ạ thả rộp bó của xó cứ mình cứ cắt bong được ba cắt bong nơi mình miền tô mình miền rộp đi tha chất nó ọt miền cứ xa chân mòn hay đôi chìa đôi tha bọt thổ tặng ơn nó rôm xong chìa mùi chất nó chia cùng phát đông bây thật thoa xong mà dốt nha nâng nâng mộng. Đàm bây ấy, đàm bây ở dương bạc đề bạc tớ cứ bàn lộ bộ quốc lốt chai chất chìa phí xong bản chất nâng ạ xong bản chất chẳng xong bản chất nâng bà có đôi chìa thoa đó là o nâng nâng tầng o chẳng bán. Lột ảo hay cô bầm non rồi bà bè xa mà xa mà cốt. Cư miên tài phí hay cô bầm non rồi bà lột. Tì mũi, bê đại bộ ông bàn trả đắng. Lột rõ khơn ạ xa là thoa. Hay đại thưa ơi sát lục dương nâng từ bờ dương thưa ạc xo chớn từ ạc bài dập phúm hay nâng tục quạt đạc cứ lục la nâng lại nâng mạnh tên hay tì phí cứ lục ơi bột bò xa ơi sắp sát tầng ó nâng rồi thoát bì ơi rọc mẹ rọc phó lịp biển cô bầm nó bỏ ông miên tài bì nâng ấy thùng thùng hay dương mơ ca vật thổ con nhạc kê giả vật thổ đọc nâng cứ chỉ thô mối ba nâng thang chùm ra ở nâu cổ sai chật ban này tha chấm rèn nó có sai chất năng mạch chấm rèn nó có sai chất năng chia mề ruột đo cổm phú năng động chất cứ kể lại lỡ dương mơ kể lại dương dương mơ do kể lại tặng đắp mau ủy tỳ họ miên miên kể lại lô phe miên kể lại tô sa miên kể lại mô hạ miên kể lại hệ rệ hao tập bạc u tịch chạ chơi cái cha thân nẹt mịt tẹt ấy nữa chuyện đào nó sắp tới kể lại đài thoa tặng đắp năng do từ đôi tha chấm rèn hay dương mơ sự thiê đại thoa tặng ơn nó ngay dương mơ xong phần nạ chất á xong phần nạ chất bỏ ông lục dọc sự thiê chia đàm tỷ nếu không ông ra giải thoát đại dương sầm đại mau còn lỏng hoặc mà hay đó coi do con lục dọc sự thiê chia đàm tỷ đại đại sa sự thiê nó chia thoa miên cẩm láng khang đàm bay xong mà dứt mũi thoa tặng ơn nắng ao miên thoa tặng ơn nó miên cẩm láng khang đội miền chân hai ban bỏ ông dọc sự thiê đại chỉ một hay ba giấy bị bón cổ xóm cái này đang tập văn hay không cha chúng ta đã tẹt tông được cú chân được chỗ tàu chuối à
nhôm bỏ sợi mảnh bàn phần nắng ấy con chả nhìn xả nó bàn lược làng nó nhôm cái ná bàn bàn bỏ sợi tiếp tục con chả chẳng là chiều to chui chẳng xôm ra thế này muốn bật to cái này sao thu sao thu còn chuyện đây có còn anh một tuần này nhôm ba thứ cả bàn ra tuần này thu một số room xong biệt thờ bón là đằng tiền cả thu bón là cả thu tiền tam capital riêng biệt để giấy có trâm thì chỉ cần để giấy còn tại cà phê giang nam cũng còn mình bán đằng này là đồng à tuần này đang để club lư club chuột rập nhật nhôm để cất để giấy để cất bao tiền đằng đó nè u ti ho thà cất niệm văn phật sáng từ phật bon là một tia bon bị chạy buồn này chẳng tới đó nè bon bị chạy buồn rồi cái bon như là bị chuồn chẳng tới còn ở bàn riệp chọn chia đây giờ thua đây đây chia ma rồi có sủng quất sủng rong rồi có say say sủng đập chạy chạy tôm để ta cho ruộng tê nè hay cất cái game này chúng mới bật xong tới hay cần tôi kêu thông mà đa cho nó nè cần bạn chặt chay tay giật thô xem miên đây chứ mạnh chẳng hạn được cả ma đấy cổ strong với cổ bọc ra ra xem đấy nó cần bạn riệp rập chun dây ta là hà cũng lẽ được cổ nói này thì chẳng trong này nó cứ cần dây thay cần thua đập bon này cần bạn thua tiền vào này cứ bạn chạy tiền đâu phút bò sạt ở tay nào đang mà giang rồi giang tiếp trần pra rưỡi rưỡi đôi chia đôi non cam thì bọn nhà miền trung sầm bát thầm thầm giống ở trần trần giống cái trần phơi họ là phơi bọn chlong vậy đó chlong cọt được cái chlong là được chlong cái gì tất cả cái miền phơi chung với bọn song phong cái miền chung với dây ta phong cái miền chung với bị chia bộ rót phong chia bộ rót tàu tàu phun để cọ rồi chúng ta thì cho chúng ta rạp chạy tiền đó nè nè rạp chạy tiền rạp chạy chiên co chiên bơ bỏ học chia tự trai tự yêu chia cổ ma chia phở rong chia ơi chúng ta đấy cái trán này dây chăng trán dây thà cái phở bón nó phở tiền thỏ đấy phở tiền cứ sầm đào vô chạy nói đó chạy nói ta đào chân phải trò nè nè ấy phở bón cứ sầm đào vô ca phở bơ sẵn nè nó cứ trong đây nó bởi dương dây tàn buộc quá cứ quát pra trong đây chăng trong này chẳng thôi bọn người bật sáng chạy tiền đó chỉ bật nè thôi bọn phong thôi tiền họ nè tại vì dân sốt một bên màu cà phê chỉ mỗi bật sáng còn thôi tiền thôi chỉ mỗi nâng chỉ bật nó có thôi tiền để kinh tế ăn miên ai khóc niệm thì chẳng nghe nè nên cái trong này đang gần hay tiền đang để dùng pra tờ lơ niệm miên lôi rất còn niệm tra sủng bát chân, nè, bị chân pháp biến năng ai, pro, bây giờ cho tổ phật bồ đề này chẳng kỳ tay để đã sủng pháp chạy nói ai chạy nói, chân bằng kỳ tay này dây to to ngày tháng, nè, cột nó phật bồ đề thua tiền thiệt, nè, khi ông phật bồ đề thua tiền phong, nè, với cả cột phật bồ đề thua tiền thiệt, năng trong này năng ở miền này play thì, nè, sau đó bộ kinh mẫu cứ chia vật thổ tiên để môi để khnề, nếu còn chia chia tận là tiên nó chia vật thổ tiên để khnề đấy. Nào này nó tận, rồi dường như em bị tiên nó tiên đấy, dường ai para bị khai tha, dường che tiên chỉ pì, chỉ chia tận là tiên là nó chia vật thổ tiên, là chia vật thổ tiên đấy. Chứ chia tận là tiên cứ sầm đai như chia tận là tận bảy nào, miền bắc bị chia tận là trời ao môn cà phơ. Trí ơ một cách phơ cư mình lấy thờ trí ơ tầng bê chặt chênh cứ thà trâu phơ tiên là dùm bách trâu phơ tiên mới bỏ sang dùm na
rồi có trời chạy tiền đó nhạc cơ rồi có trời chạy tiền đó dây ta nó nhận nè trời chạy tiền đó nhạc chôn cây cơ nó nhận nè nâng riêng trăm triêm tới giờ thô triêm tới giờ mà thô nâng rạp phơ nâng hát tha bốc bạch chết tận nè bọn cơ tăng bình đăng màu tiền nó cơ tăng bình đăng màu tại tí bí môn chạy nạ chết tận nè cái trade on nó bê lại cái bông chay cái bê lại cái bông bạc kim cái bông chay cái bông phơ nè cái thứ mấy cứ áp phá ra phá ra chết tận nè giờ như tam giới số cứ áp phá ra phá ra chết tận nè cứ trade on nó bê cao ấy bê lại phơ hái có trade on nếu mà giờ như vậy phía tam phe bị thấm chết tận nam bị buồn nọ nè thứ mấy cứ áp phá ra chết tận nè phơ hái trade on liêm liêm nè cái thứ bốn cứ áp phá ra phá ra chết tận nè bê cao thay cày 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 cho nó cày mỏ trời ơi nó hát hai áp ra ra chết nè nó hát là chết nè tiền nè nè ai vật thổ tiền cứ xong đai vô bị chạy buồn vật thổ tiền cứ xong đai vô bị chạy buồn miền vật chế vò bằng sạch trái chế vò bọc xong tới hay có khó có bạn đó vật khó ai rồi sao sạch nhau cơ thì bì nâng chẳng hạn bận bạc tiền nâng cứ bọc xong có dương bờ bì chẳng hạn bận bạc tiền tới có khó có bờ bì phải tức nó đây trái sạch nè nè tớ nè thì bày xe nà sản nạ tiền nâng xe nà sản nạ nâng cứ bọc xong có con xa la bởi hìa kê tốc tố của ai ấy dạ đâm nhân tớ có khó có kê xâm bay rồi có tì đề tiền quý miên kê nơi mông quý được chẳng này thì buồn nâng kê là phía thị trị tiền thăm kê rô nè thăm kê thăm bê thăm bê cái đó ai nào phê thực hiện trong đó xong chan phê là nghĩ nó có chỉ phê thực hiện tiền này. Giang sốt sẽ cái mốc vật thổ tiền trong đó dùng để chạy buồn. Nè, là giang mơ là phơi chỉ mới bật sáng còn miền kia tận là tiền miền vật thổ tiền phơi chỉ mới năng đồn chi ta chi còn miền vật thổ tiền miền kia tận là tiền phơi chỉ mới năng cơ hoa nhẹ cơ còn miền kia tận là tiền miền vật thổ tiền để khnề ăn miền này không thể thế. ប្រន្តថាការប្រើពាក្យរបស់គាត់នឹងប្រើទៅតាមទម្លាប់តែប៉ុណ្ណឹងទេណាប្រើតាមទម្លាប់តែប៉ុណ្ណឹងទេរឿងថាធ្វើបន់ផងធ្វើទៀនផងហ្នឹងហ្នឹងគឺច្រើននិយាយអញ្ចឹងឯងតែសម្រាប់យើងអ្នករៀនយើងអ្នកបួសឬក៏ញាតិញោមអ្នកធ្វើបន់អ្នកដែលកឹកយល់អំពីការធ្វើបន់កណ្ដែប្រើពាក្យហ្នឹងផងកណ្ដែប្រើពាក្យហ្នឹងដែរកណ្ដែប្រើពាក្យថាធ្វើបន់មកធ្វើទៀនផងឯងហ្នឹងគឺកណ្ដែប្រើយ៉ាងឯង ກະແມ່ນຖືຕຽນຢູ່ໃນປະຊາງພ້ອມຖືຕຽນຢູ່ໃນຍຽຕາພ້ອມຖືຕຽນຢູ່ໃນກະຫົວພ້ອມອ່າປະຊາພົນໃສໃສທີ່ພ້ອມໂດຍຈະຍົມນາແຕງດັກນໍາຍົມໄຊຍົມປໍອ້າຍຖືອີ່ຈັ່ງອ່າບໍ່ມີກະວິການອີ່ອາຈັດໃຈບານໂຕມີມົນປະຊາງໂດຍຊັ້ນໃນນໍາແຕງນັ້ນກົບພະອັງປະຊາງນໍາວັດນັ້ນໃຫ້ຮຽບຈໍາໃຕ້ຍທໍບໍ່ເກີນປະຊາງພ້ອມ เรียบจำแต่ยโทสำหรับจูนจ๊ะจ๊ะพ้องให้เรียบจำแต่ยโทสำหรับจูนเฟยเฟยพ้องโดยเจ้าสระวัจเจไอจังเตอันนั้นคือยังทั่วเตียนยังอันยีถ้าทั่วบอลเจทั่วบอลพ้องทั่วเตียนพ้องเตคือยังทั่วบอลต่างอันนั้นทั่วบอลจิมวยประซ้อมทั่วบอลจิมวยเนี่ยเป็นเซอร์ทั่วบอลเป็นอัศเซอร์ไอคือทั่วต่างอันนั้นอันนั้นคือขนมในนั้นยมนาสมจูรวมคลายท่าเจี๊ยบไปนี่ตะบอลเนี่ยเดี๋ยวยีตะบอลนั่งเต้สำหรับท่าทั่วบอลพ้องทั่วเตียนพ้องแต่ขนมในคือทั่วเ
con cha sủng nô nương xua bật thái mới được bỏ sai bật thái từ lời ăn thân này nương ta miền này đôi con cha chân để cho tao được lang mày nên ta nương phía xa nương phía xa ca dột khơi bẹ hàng cào đấy tập bật tại mũi đấy thua bon nương thua tiền đôi khi là con cha bật thái này sĩ đại diện á xôm niệm môn thái mẹ xôm ở quần là con cha hay nương dùng ba sĩ ca nó có lòng sẽ cái đây để phía hàng cài bồ nó thì đôi cái này chắc chắn là chỗ tàu lợt làng hơi còn đây là nông phía mùi tiết để dân thà thuê tiền phóng thuê bồn phóng lắm là cái miền đây mà dạng thì nên mình xâm rạp bịa còn gì ấy bộ bịa xâm rạp gì để cho chăm cho tao quân vô hai để anh thả bộ phơi chung với bữa sáng còn hai thật phơi tiền để cả thật phơi bồn đầu về phơi chung với đợt tây cả đại phi bữa sáng có ho thì ta này cũng sát đuổi được cốt cả hai thật phơi tiền
chẳng phở bọn phong phở tiền phong. Và nè bìa mùi tiết bởi dân này dây ở trời bìa thà phở bọn phong. Phở tiền phong nóng. Cái dân ai đi dây bán và nè này trời. Vì bỏ tiền. Khi bà nè thà xong đáy kể lê. Chùa và thốt bởi dân dây xà mang thăm ở đây dân mình đồng tần lùm ách tự không đáp tất hà. Khi miền tì ở thuốc trong ca bò để chát. Thế nên dân khuôn thật phơi tiền dân tử. Còn nếu nông ca để dân khuôn nó dân có miền ca xà mà tiền sở. Nông kiểm này thì ca xà mà tiền sở lắm. Vì chô nó nông biệt hà. Bởi những cái giá vật thổ này để dân dân phục vật. Rồi cả đôi chị dân của rốt ao lùng tô này chăng tất. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Nhưng nếu không có khả năng để dùng phở tiến, có việc miễn vật thổ đầu tiên để trời xâm rạch. Các bạn bọn xem tiết bị cả ai tiến đang đại bị bỏ. Nhưng chúng này, này cả phở tiến thì miễn cả cổ rục đầy. Hãy đăng ký kênh để dùng phở nông này chắc mà anh thầy. Hãy đăng ký kênh phở tiến thì có miền này mà giang tiết đòi ai trở lời bình kìa vật thổ đồ tây tiết lâu còn áo chúng ta hai thật tiến và đôi chìa xây là mình dễ bọn xung quanh với cá để xa sở trong đấy chẳng á nên cái gì chúng ta bọn nó về xung quanh màu phí cá để xa sở chẳng tới đọc về bọn mùi tiết xung quanh tết bọn xung quanh màu phí cá áo tiền vì bò để trả trọc xung quanh nên bởi dân bà nông này chẳng cái trầm trời bọn đôi đây cả năng chắc bắn lực lang mạnh bởi dân trai không này chứ bia tập mũi và chạm bạch trai pi gì đồng này chứ mình chạm bạch trai pi thật phở bón phong phở tiền phong bạch thì bị trai thật bởi dân trai pi thật phở bón tập mũi nâng cả bán bởi dân trai pi thật phở tiền tập mũi nâng cả bán bị pro và sáng có vật thọ đôi càng tham miền tây vật thọ ok nào và sáng đôi được nhiều nhưng bởi dân trai thật phở tiền chỉ mũi và sáng không mũi và họ phong tập phần cướp à mà chạm thật bọn chúng mới vào sáng thua tiền chúng mới cỏ này rồi cái mẹ cỏ thì bài gì chẳng phải bật hay chẳng phải thắng bọn chúng mới vào sáng nên vậy ta chẳng phải ta mũi nó cứ cỏ bà bởi sầm đáp về nông chậm này người ta thua tiền nằng ban bật nông này trả tiền phở bọn đó là miền bật hộp xe tiết cài pi ca bò để trả tiền là nó ai dân ai vậy tiền thay phở bọn bà hay phở tiền bà là nó cứ nông này chẳng chẳng có nào chịu luôn phần nặng cái này thế cái đó trong đất khơi mua tiết thà bà hãy chỉ cất vô khơi thà thôi chỉ mới nó phải sáng cái hà thật vài tiền à, vài tiền này chậm nãy càng thôi chỉ mới nó phải sợ nó cái hà thua tiền mới vài tiền mới thua tiền bà hãy chỉ cất vô khơi chẳng còn đang lâu vô bà sĩ cá thay bà tây à sĩ đây giờ nào tới chỉ buồn nó là dân mình bàn xong rồi em mong cái lá thì phải chỉ mà mong bàn này chắc xong chơi nha bà sĩ cá thay đây dịch đây cái mà xong tôi phong công cha của ấy đang bật than vậy từ hai miền ca Costco bạn nào xong bỏ ăn tru bây giờ phải tôi phong rằng bong ổn chuẩn đồng chiết tặng ông phải tôi ở thêm cả là na phong bây giờ đôi bỏ ăn tru lục sầm đài hai công cha tha bỏ ăn tru lục sầm đài tha bon hai lần tiến dương vậy tha chia tùng lọp và quay lý của tha ba ngày công cha hay bọc ông cừu lục sầm đài mảnh tha đôi chia sầm à tiền sầu nắng co cho nó không kia bẩn nghĩa con cha bọc phụ ấy nó không quan nhã cái dạ vật thổ đóng nắng quan nhã cái dạ vật thổ đóng trai chân chỉ bảy ban này ta trai chân chỉ tiến trai chân chia sáu trai chân kia bẩn nghĩa ban tha tiến sầm đài đo vật thổ đôi con cha lục sầm đài mình trắng hay sáu sầm đài thá cá bầm quanh lâu của sáu là thó tam ở bức tha tam bài lời chất ấy. Tạm bài phần chất hay kia bởi nếp bà này thay dân chùm rãn rời rời. Chẳng bà quạt thạ bọn hóng, tiền hóng chuôn cá nẹ khá quạt xa mà ta tiền xa là chẳng quạt ọc xa ở bàn thơ tiền thơ ấy chẳng là chẳng quạt kết thà. Biện năng tới ở nhóm thơ tạ bọn này bà này nhóm cam tạ xa lê nẹ khá quạt vô hình chẳng hay nẹ khá tiết quạt vô thẳng trẻ. Quạt vô thắng quạt ọc tàu quạt ấy quạt thơ tạ tiền của bàn bọn đôi kia đấy. Chẳng quạt kết thà. Quát thơ bọt rẻ xa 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 mà tiên xa lắng có chị bọn đại. Hay nạc lá quát tháng bạch tơ quán thơ ta tiến có bàn bọn đôi khỉ. Có bàn tay bà dương trong bàn bọn pinh tận ọ bò rì bố.
tam bất đề ca rồi bảo phải xa mà xa bất xa có dương miến tiên có dương phớ phía và nia có dương phớ đấy rồi ấy cam và thuộc quan nhạc cái giá và thuộc đọc lắm mà dương đôi dương vậy không làm tỷ chấn mà là quan nhạc prai thá bồn cổ sò hay chia cương chùm ra nào có xài chật hay chia sập phía vẹn mũi đai cu oi của rục bồ chìa hay dương mơ cái giá ca và bật ca và bật nó không cài cắm mà nổ cắm chạy cắm cứ ca và bật nơi chết tận là ổ hay đo về là ban này tha bọt thâu nó bọt thâu nó sập hia bẹt thoa môi nó ao dương vô là sạch đây ăn tận này bọt môi là hốt tài con một cha ở lược tài con nhạc cây già bọt thâu đắp chẳng cần ăn giấy tài con nhạc cây già bọt thâu đắp tám bọt ăn cru từng ó con tràn lâu bậc kiến con cha chân là chỗ táo mẹ ta bên chọc bao nhiêu kia giải vật thổ ấy chạm sập đá cái đó chỗ mẹ tika thầm đó xôm rập lên môn là sản thổ con tràn là thầy có con cha em ban lời phụng đồ là nhiều bạn cho rùm tam cà phê tây giang vì cà thuở bon là cà thuộc bọn phòng thuộc tiền phòng nâng bất sân chỉ dân về nhiệt biệt thùng rạp dân á thùng rạp dân này sạc xa thùng rạp dân này tiến ở đây người đại lệ nó cứ nông đây tha tiệt thả bọn cứ chia phía xa mối để pra tu tử mình chạy thì mình bay chạy thì nè pro crop nơi cà phê là o tầng o thấp từ chữ bon tầng o nè mình tha để thua tam lâu cai mình tha thua tam lâu vị cai mình tha thua tam mạch thế ấy coi như kia giao thua tầng o thấp từ hạ thấp bon nè hạ thấp bon xong bay để ca chấm ran phiêu ní này tàu khôn sạ mà thạ phiêu ní có bon vipassana phiêu ní có bon chúng mình trong giới thảo vật soi giới prapitha bon này cứ ăn miên chấm bùa nong vật thọ nam mùi thì đời lấy bây giờ giới tiêu được tiến cứ nấu nong chấm nong coi nhật kỳ giao vật thọ tiêu mùi còn đó mình tu từ đó coi nhật kỳ giao vật thọ đặt tay như thế anh em dân ai gì về nhẹ chân rạp giờ này phần đi rạp giờ này sắc xa nè đại lấy để sắm ráp nhiệt nhôm để cần gì cứ cần gì đối đại nhôm là bàn bàn về nhẹ chẳng ủa pena để con mình bàn chạy tiền đâu chia chuôn với cổ là chia bộ để cò làm bạ thế cất tàu phơi chúng mới bật sang thế cất hai cất tàu phơi đặt bon nó cần bàn chạy tiền đấy cần bàn chạy tiền đấy để một sân chia con riệp trăm tay giật thua nè từ chân tới cột phương nguyện song phong di ta năng cổ ha họ tổng niệm từ hợp chi chun để cro sau đại chúng ta ha họ tổng niệm ha họ tổng cổ sai đấy vô tới gọi tổng riêng cây giật thô năng đạn cui giật chui chui chúng ta năng cái thầy thuộc bọn phong thuộc tiền phong đấy thuộc bọn nó thuộc tiền phong này người không nằm này năng đạp bây giờ đạp bây cần gì tới cứ không lấy cật chân gì chỉ pì cất chồng gì lại cái nào ta cất phơ bằng chân, cất phơ bằng chân, cứ cất phơ bón nó thua tiền họ, phơ bón cứ không lấy cất sầm đau vô thôi mới phải xong, cả phơ tiền cất sầm đau vô cả chạy tiền này chạy tiền đó phải chia chun để cày cỏ để có gì cả, nên còn để cất bài chạy tiền nó còn đang tệ, mà bây giờ vô một số đó máu, thôi chúng mới phải xong và phơ tiền, thôi chúng mới lên mẹ, cỏ nó cất phơ tiền thôi chúng mình một sáu là thôi bón thôi chúng mình là có thôi bón anh ấy cứ đôi khi này đôi khi thì là người thằng này làm được chẳng có nhà kia thì ra một hộ nhưng bên trên mà cà phê của sáu hay là cà phê tiền này với khóc này nè mấy anh này sáu là khóc này này xong lần tịch mò cho đầm bay còn chạy nhận nhau năng về nhé à biệt hạ bón là đằng tiền đằng tiền nè lấy dân mơ được không bay đó lên xe sập buồn đó này nè mà mình được về để được không sâu mình nhẹ sâu nó còn cha nhận nhóm nè đây
tần liên sốt mình đi tu bệ sa ma sam phật nấng cứ tiệt tông chỉ môi nấng bị khổ pi ông nấng dừng lơ bị tay ta tinh mỏng nên phải chấp ban mạnh gì đấy gì bị khổ pi ông đây nong bề là bậc Phật tra đằng nấng một rúp một cả chỉ còn bị chia một rúp tiết cả chỉ còn tiết sảy nấng cổ sao thay là nè chăng chăng như tha bị rúp nấng á bị muốn nó sợ bôi chỉ bị khổ nè nong sa sơn là bậc Phật ca sấp nấng ai bị khổ mới rúp chia nẹt thua tiến bị khổ mới rúp tiết chỉ nẹt thua bẩn nhôm xoan sắp toàn đấy cái này con trẻ bị khô bị rụng nó phơi tiên bị khô bị rụng nó phơi bẩn nè bị khô bị ong nó cứ lâu về lại đâu từ bên bạn một chẳng một bạn chẳng một tên để bật kia đâu bị khô đã tẩy rồi có sao mà này cho nên á ta mà thiệt sai rồi ta miền tam bàn đó cứ lôi cho chặt phơi tiên này nè lôi cho chặt phơi tiên ai bị khổ mà ăn tiền để chia sầm lanh tập đem chia đây bàn lâu đó chia sầm lanh đó nghe phơi bẩn ăn phơi tiền để phơi bẩn cứ ngày nãy có bò sầm ạt rong chăn này anh ấy cứ phơi bẩn nó mới phơi tiền đấy nè cái đấy bò sầm ạt rong chăn này chia bao nhiêu và chạm dễ bẩn bò sầm ạt cái lên và xong cuông bò sầm ạt cái lên và xong lên lên chụp đai lên ấy tục đặt bò ấy đó anh ấy cứ phơi bẩn mới phơi tiền đi phơi bẩn cứ quay về và chạm vào dẹp cái này khó khăn gì đấy ấy ban bị khó để chia sẻ lại thà à sao lộ cho thua tiền khác tư mình bên ban môi ban những hàn môi của kim đâu bị khó xong là tây chăn khác tư phải lộ thay thà ở đây nhóm này mình mới chia sẻ cái nông ca thua tiền ở đây nhóm này thua để bận ăn đây đi clear ăn rong chăn ăn đây những phần đông bán đây cái đấy bị ăn nó cứ phơi mà ăn phơi tiết mà ăn phơi bẩn ai phê đây tất cả đi tiêu đá sao tất cả tiêu đá lâu để phơi tiết nó ban phơi loi chìa cái đấy ban bò được bò đòi à dụ vận động vật khải dụ thịt ở đây tiếp nó cứ thằng bờ sơ chìa tiêu đá để ban phơi tiết này nên là ai phê là cất chìa mà nô còn bờ sơ chìa mà nô đang ban phơi tiết làm việc phê là chạy bua có bờ sa chiên lộ đem ban thua tiền đồng tiền cái đấy cái này chân đẹp phơi bón nước ba cái chi tiêu ba ba cái chiên mà lộ ấy cái đấy vấn đề trong gì bị phao từ khóc này môi phơi tiền môi phơi bón đấy là tuần á cái này người chồng gì phía ta tiền nó một ban là một mốc á chồng gì chăng á tiền nó cứ ban là coi như kia cho thông bồi tì vấn đề biết thật bón cứ tu bón vấn tha đề tiền tha được xe tha phiêu này tha đại ca chúng ta tiếp tham được pasana tha đại ca chúng ta tham thi ấy quan được không chẳng à là chẳng sau sau đây máu tha bờ sân diệt cất prapi để club đăng mô đó cứ không đây tha cất phơi chỉ môi bờ sáng là cất hà phơi bòn về cất phơi chỉ môi nâng nẹt tro đấy có dây tai chúng ta phơi tiền phơi bòn hết chạy tiền phong nè cất mà mình chẳng đây tại sao đó máu cứ bón đồng tiền nó cứ tập mùi thì này, tập mùi thì tại cần phải bàn pi đó đồng bay kê đạp tôi thả ô cật lõ nó còn phở bón nó cật phở tiền tiết nó là cật miền tây thôi chạy tiền tiết tại sao là cật phải biết tháng nhóm phở bón mới bỏ sang phong phở bón chúng mới là cào phong đó nó bị chọc ở đây nên còn phở tiền chúng mới bỏ sang phong phở tiền chúng mới là cào phong nó chọc ở đây tại cật mình phải chẳng ai cật phải dùng pi tiền đó đồng bay kê đạp tôi thả ô cật bạc cái nó cật phở bón nó phải chạy tiền tiết đó nên cứ vận động thế là sống ăn làm mô tiền đi thu sát thu nãy ở bên quân bang á cái vị thi mình ô lại thọ tịt tế sống hay sống mình chết tha bao nhiêu kia là vật thô đôi cái quân chạm bàn điệp lọp hàng lớn nắng miền này dịch đầy cục còn à chờ to tu sắp đặt cõi dân à chờ tu nông miệt ca bàn này chẳng miệt ca sắp đặt cõi dân chờ tu nông tiền muốn này tiền tìm mũi ấy tiền tìm mũi anh chẳng học con anh chẳng học con đòi nhận dùng phần bỏ được sắp chùa tôi sản áp hoa này chung po dùm nhận được học thì hãy nằm quân chá bàn sọc kìm ràn hay xôm chùa nằm đang đòi nhận dùng phần bỏ được sắp phong thà cô biết tập một nơi Sydney là tụ làng thèm tiết ấy mình khá tiết ấy
chẳng có xôm chu nằm năng tạo thả mê ta bà chạm bà giá anh ta nà mô ná trao biệt mạch chạy chạm bạch hay nâng cầm liệt khả nha ngài bị khả nha cầm ôi nó chọc cầm bài khả nha chẳng ọc con chán xôm chu nằm bó chụp tên năng bất tập bố tên lãi bùm ca dư bản nà sô khám bà lẹ nà chân nà bạc đối xị lệ thả bạc nà xôm hoài bà cùm lì xôm chùm rán bò lì ọ bà cùn chụp khả nha nó sao bà đà cà rào